Selanjutnya, mari kita modelkan bagian perkabelannya. Kita akan buat kabel tray sebagai salah satu contohnya. Pilih kabel tray pada elemen elektrikal. Dan buat new elemen kabel tray pada elemen list, dan ubah atribut value sesuai dengan informasi pada gambar. Setelah modifikasi atribut selesai, kita klik tombol line pada ribbon di atas. Klik kiri pada poin pertama pada gambar. Tarik garis mengikuti jalur kabel tray yang ada pada gambar. Lalu, klik kiri di poin terakhir dan klik kanan untuk konfirmasi. Cek kabel tray entity menggunakan Dynamic View.